Иаса Қьырса Ира «Амшныҳәа лаша» иазку ақәгылара ахәаԥшразы афилармониаҿы еизеит ирацәаҩны ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи. Шамахамзар, иҭацәыз ҭыԥкгьы ыҟамызт. Есышықәса иԥшьоу ацҳаражәҳәаҩ Симон Канба ихьӡ зху аԥшьаҭыԥ иҿнакаауа ақәгыларақәа шьҭа итрадициахеит. Ахәыҷқәа ирдыруеит аинтерес зцу аспектакль анаҩсгьы араҟа ишырзыԥшу ахәмаррақәеи аҳамҭақәеи. Иахьатәи аҭагылазаашьа ҳазҭагылоу есқьынагь ацәгьа ҳаҳауеит, акәым ҳаҳауеит, ҳа ҳамацара ҳакәӡам, ахәыҷқәагьы. Абас еиԥш иҟоу аныҳәа, дара рзы имбатәушәа сгәы иабоит, маҷк абри аԥсҭазаара ацәгьа инаҩсангьы даара абзиарақәа шаҵоу рыднарбартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟоуп. Асценаҿы дцәырҵуеит алакә аиҭаҳәаҩ, азал аҿы иҭынчрахеит. Ақәыргыламҭа Иаса Қьырса иира шыҟалаз иазкуп. Аԥшьаҩырақәа рҿы ишаҳәо еиԥш, амаалықь иира анашанақәа ацын. Ахәыҷқәа еиҳарак урҭ аинтерес рызцәырнагеит, рлымҳа кыдҵан иӡырҩуан. Алакә анҵәамҭазы актиорцәа ахәыҷқәа ирыцыхәмарит, асуфарақәа рзеиҭарҳәеит. Азныказ ахәыҷқәа ԥхашьон, аха нас иузаанкыломызт. Зхыркәшарахь инеиз аныҳәатә гәалаҟазаара еиҭа ирзаԥҵан. Зегь рахь аҵа бабду сзызгәаԥхеит. 6 шықәса ҵуеит есышықәса ҳаауеижьҭеи арахь. Иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп зегьы, нас имҩаԥызгаз, еиҿызкааз зегьы. Исгәаԥхеит. Ҽанбзиала. Бзиара зегьы. Абзиабареи агәыразреи адунеи аарԥшӡоит, урҭ аныҟоу аԥсҭазаарагьы лашахоит. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.